Паянхи хыпарсемпе республика кӑларӑм паллаштарать. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Аслӑ сучӗн судйипе Александр Зыряновпа тӗл пулчӗ. Александр Зырянов тӗрӗслев ӗҫӗсемпе килнӗ. Тӗп тӗллев судьясен ӗҫ условийӗсемпе паллашасси. Паян вӑл Чӑваш Республикин Аслӑ судӗнче пулнӑ. Ятарлӑ комисси Шупашкар хулинчи судсене те кайса курнӑ. Районсене те ҫитме палӑртнӑ. Кун хыҫҫӑн Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн эксперт канашӗн сокоординаторне, управлени кадрӗсем хатӗрлекен президент программине хутшӑнакансен сообществин председательне Георгий Белозерова йышӑнчӗ. Хӑна пирӗн патра программа мӗнлерех пурнӑҫланнипе кӑсӑкланать. Чӑваш Енре малашне те ҫӗнӗ проектсем пуҫарас тӗллевлине палӑртрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пысӑк квалификациллӗ специалистсене хам республикӑрах юлма май туса памаллине каларӗ. Паян Раҫҫей регионӗсем тӑнӑҫлӑхран аталану патне Шупашкарти улттӑмӗш экономика форумӗ уҫӑлчӗ. Унӑн программинче конференцисем, семинарсем, ҫавра сӗтелсем, куравсем, презентацисем, ӗҫлӗ тӗлпулусем. Йӑлана кӗнӗ экономика форумне яланхи пекех Раҫҫейпе ют ҫӗршывсенчен килнӗ вун-вун делегаци хутшӑнать. Унӑн ӗҫлӗ программипе килӗшӳллӗн экономикӑн тӗрлӗ отрасльне пӗрлештерекен 19 тишкерӳ лаптӑкӗ йӗркеленӗ. Экспертсем пӗрле пухӑнса промышленноҫ, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав, ял хуҫалӑх, экологи, финанс тата инвестици ыйтӑвӗсене сӳтсе яваҫҫӗ. Шупашкар форумне уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енӗн инвестици хӑвачӗ паянхи пурнӑҫ ыйтнине туллин тивӗҫтернине палӑртрӗ. Паян вӑл икӗ енпе уйрӑмах ӑнӑҫлӑ аталанса пырать. Электротехника кластерӗ тата экологи тӗлӗшпе таса апат-ҫимӗҫ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнес хӑюллӑнах хӑй ҫулне шырать. Ӳсӗмсем те ҫук мар. Тинтерех Етӗрнере ҫӗнӗ хӑватлӑ сӗт тирпейлекен производство, Канаша соус хатӗрлекен предприяти хута кайрӗ, Красноармейскинче ав паян кирпӗч кӑларакан чаплӑ завод ӗҫлеме пуҫларӗ. Индустрипе техника паркӗсем аталанӑвӑн тепӗр пусӑмӗ. Яла пысӑк тимлӗх уйӑратпӑр, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Паян ял хуҫалӑх продукцийӗ ӳстерес тӗлӗшпе тӑрӑшакан кашни виҫҫӗмӗш ҫын ҫӑмӑллӑх кредитсем илнӗ терӗ вӑл. Экономика форумӗн пленарлӑ ларӑвне паян нумай сумлӑ хӑна хутшӑнчӗ. Ҫав йышра Ӗҫлӗ Раҫҫей организаци, Глобализаци ыйтӑвӗсен институчӗн, Раҫҫей судебпе промышленность палатин, технологи платформин представителӗсем, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем, Аслӑ Британипе Израиль патшалӑхӗн ӗҫлӗ ҫыннисем. Паянах Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе Экологи аталанӑвӗн технологисем ятлӑ технологи платформипе килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӗве алӑ пусрӗҫ. Тинтерех республика Пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе ҫирӗплетнӗ ҫӗнӗ хисепе Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ предприниматель ята тивӗҫнисен пирвайхи ушкӑнне чысларӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Ыран Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери ортопед-хирургсен регионсем хушшинчи пиллӗкмӗш конференци иртет. Ҫавна май Чӑваш Ене ют ҫӗршывран тата Раҫҫейрен 150 ытла тухтӑр килсе ҫитмелле. Вӗсен шутӗнче Итали, Франци, Швейцари хирургӗсем. Паян ортопедипе эндопротезировани центрӗнче Францирен тата Америкӑран килнӗ хирургсем мастер-класс ирттерчӗҫ. Пациентӑн пӗҫӗ сыппи тӗрӗс мар аталаннӑ. Ытларах чухне ку чире хӗрарӑм йывӑр ҫын пулнӑ чухне ҫеҫ тупса палӑртаҫҫӗ. Кӗлетке йывӑрӑшӗ ӳсет, пӗҫӗ сыппи аталанса ҫитейменрен шӑмӑ ыратма тытӑнать. Ҫакнашкал операци вара сыпӑна тӗрӗс аталанма пулӑшӗ. Ку меле Швейцари тухтӑрӗсем 1983-мӗш ҫултах ҫирӗплетнӗ, анчах та 2004-мӗш ҫултан ҫеҫ усӑ курма тытӑннӑ. Ҫакнашкал операцие пӗрремӗш хут Раҫҫейре пӗлтӗр Питӗр хулинче ирттернӗ. Паян ҫакнашкал операцие 26-27 ҫулсенчи пикесене турӗҫ. Кун хыҫҫӑн вӗсем вунӑ-вунпилӗк ҫул тӗрӗс-тӗкел утса ҫӳреме пултарӗҫ. Унтан тепӗр хут операци сӗтелӗ ҫине выртма тивӗ. Мастер-класа Францирен килнӗ Иван Сологубпа Америка тухтӑрӗ Джолдас Кульдьянов ирттерчӗҫ. Паллах, вӑхӑт иртсен ку мелпе пирӗн тухтӑрсем те усӑ курма тытӑнӗҫ. Джолдас Кульдьянов ҫыхӑну малалла тӑсӑласса шанать. Ҫитес ҫул та Чӑваш Ене килме шантарчӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Троица православи тӗнне ӗненекенсемшӗн чи пысӑк уявсенчен пӗри. Шӑматкунпа вырсарникун пурте тенӗ пекех масар ҫине кайӗҫ. Ҫавна май ҫулсем ҫинче йывӑр лару-тӑру пуласси куҫкӗрет. Шупашкар администрацийӗ хушма автобуссем кӑларма палӑртать. Явӑшри масар ҫине кайма билет хакӗ хула транспортӗнчи пекех 16 тенкӗ пулӗ. Ытти кун вӑл 40 тенкӗпе танлашать. Фучик тата Богдан Хмельницкий урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнтан Карачура масарӗ патӗнчи чукун ҫул таран ҫула хупӗҫ. Кунта хула автобусӗсемпе таксисене ҫеҫ кӗртӗҫ. Анчах вӗсен те малтан транспорт министерствинчен ятарлӑ пропуск илмелле. Ҫавӑн пекех ветерансемпе пенсионерсемшӗн те ҫул уҫӑ пулӗ. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Карачура масар. масарӗ патне каякан ҫула М7 трасса енчен юсанӑ. Явӑш ялӗпе Чапаев завочӗ хушшинче те тӳрлетме тӑрӑшнӑ. Канмалли кунсенче масар ҫумӗнче биотуалетсем лартӗҫ, ҫӳп-ҫап контейнерӗсене вӑхӑтра тасатса тӑрӗҫ. Ҫула тухсан асӑрхануллӑ пулмалли ҫинчен пурте пӗлетпӗр пулсан та республикӑра аварисен шучӗ чакмасть. Айӑпӗ пурин те пур, руль умӗнче ларакансен те, ҫуран ҫӳрекенсен те. Ҫакна ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗнче йӗркеленӗ пресс-конференцире палӑртрӗҫ. Хальхинче журналистсем нихҫанхинчен йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Официаллӑ брифингсене те ун чухлӗ ҫын пухӑнмасть. Кӑна ӑнлантарма ансат. Хускатакан ыйтусем питӗ ҫивӗч вӗт-ха. Ҫулла аварисем палӑрмаллах ӳсеҫҫӗ. Республикӑри тӗп автоинспектор Владимир Романов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, июньти 17 кунра ҫеҫ автомобиль ҫапӑннӑ 41 тӗслӗх шута илнӗ. 23 машина ӳпӗннӗ, 24 ҫул ҫӳрекене таптанӑ. Питӗ нумай вилнисемпе пирӗн. Ҫавӑнпа та ҫак ҫуллахи вӑхӑтра июнь вӑхӑтӗнче, июль вӑхӑтӗнче, август вӑхӑтӗнче ҫавӑн пек вӑхӑтсене пӗр яланах пӑхатпӑр. Пӗлтӗрхи 3 ҫулхи, 4 ҫулхи анализсене пӑхсассӑн ҫак аварисем питӗ нумайланса пыраҫҫӗ. Анчах та кӑҫал тата пӑхсассӑн скутеристсем, мопедсем, вӗсем те значит, ҫамрӑк ачасем хушшинче Тата 15 ҫул тултарман, 10 ҫул тултарман ачасем те ҫав мопедсемпе ҫӳреҫҫӗ, вӗсен шӑршисемпе те аварисем пур. Кӑҫалхи 5 уйӑхра пысӑках мар Элӗк районӗнче те аварисен шучӗ 800% ӳснӗ. Лару-тӑру Канаш районӗнче те йывӑр. Унтах ӳсӗрпе руль умне ларакансем те чылай. Кӑҫал унта 45 ҫынна тытса чарнӑ. Кӑҫалхи июлӗн пӗрремӗшӗнчен автоҫулсем ҫинче ҫӗнӗлӗх фото-видеофиксаци паллӑ вӑя кӗрӗ. Ӑна хӑвӑртлӑха виҫмешкӗн вырнаҫтарнӑ ятарлӑ приборсен ҫывӑхӗнче лартӗҫ. Ҫак хатӗрсем пулӑшнипе кӑна, сӑмах май, кӑҫалхи 5 уйӑхра айӑплисене 40 миллион тенкӗлӗх штрафланӑ. Малашне ун йышши приборсене хуласенче ҫеҫ мар, республика ҫулӗсем ҫине вырнаҫтарма тӗллев лартнӑ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук тенӗ ваттисем. Ҫакна асра тытса республикӑри паллӑ пулӑмсене ӗмӗрлӗхе ҫырса хӑварас, ҫынсене тӑван халӑх, тӑван халӑхӑн чун пуянлӑхне упрама хӑнӑхтарас, Чӑваш Енре тата унӑн тулашӗнче ҫуралса ӳснӗ паллӑ ҫынсем пирки пӗлтерес тӗллевпе республикӑра пӗрремӗш летопиҫ календарьне пичетлесе кӑларчӗҫ. Ӑна Чӑваш наци библиотекинче пахаларӗҫ. Летопиҫ календарӗ халь-хаҫҫӑн кӑна пичетленсе тухнӑ. Сӑрӑ шӑрши те сӗвӗрӗлмен-ха. Чи паллӑ та пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене тупса палӑртас тӗллевпе пӗр ҫулталӑк тӑрӑшнӑ. Калӑпӑшлӑ ӗҫе пурнӑҫлама республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗ, министерствӑсемпе ведомствӑсем, гуманитари наукисен институчӗ, тӗрлӗ архивсем, Чӑваш наци библиотекипе музейӗ хутшӑннӑ. Вӗсен представителӗсем календаре пахалама наци библиотекине пуҫтарӑнчӗҫ. Кӗнеке ҫӗр ҫинче пурӑнакан мӗн пур халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Ҫак календарь пӗлтерӗшӗ пысӑк. Пирӗн валли, республика валли, шкул ачисем валли, хӑнасем валли, кам пирӗн пата хӑнана килет. Ҫак календаре вӗсене парнелесессӗн, ҫак календаре тытса вуласассӑн пӗлме пулать. Веҫех пирӗн республика ҫинчен, халӑх ҫинчен, пирӗн паллӑ ҫынсем ҫинчен. Ҫавӑнпа та эп шутлап, ҫак ӗҫ ӗнтӗ вӑл пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ. Пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ. Архивра нумай ларнӑ ку юмах ҫырасси мар, мӗншӗн тесен датисем, хушамачӗсем, вӗсем пурте архивран илнӗ самантсем. Ҫавӑнпа та ҫак календаре тума ҫӑмӑл мар пулнӑ. Паянхи кун Госсовет 100 экземпляр илчӗ ҫак календарьсене. Эп каласшӑн ытти тӗрлӗ исполнительнӑй влаҫӑн муниципалитетсен те ҫак календара илмелле и ҫак календарьпа усӑ курмалла хӑйсен тӗсӗнче, пурнӑҫӗнче. Летопиҫ календарьне кӑларма хутшӑннӑ ҫынсем пысӑк ӗҫ туни пирки презентаци вӑхӑтӗнче Чӑваш наци библиотекин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Александр Магарин та каласа кӑтартрӗ. Календарь уйрӑмах хальхи саманара ҫитӗнекен ӑрушӑн пархатарлӑ пулнине асӑнчӗ. Пахалӑхлӑ хут ҫинче пичетленӗ, тӗрлӗ сӑнӳкерчӗкпе пуянлатнӑ, алла тытма кӑмӑллӑ календаре хальлӗхе 5000 экземплярпа пичетленӗ. Ҫителӗклӗ тиражпа кӑларнӑ теме иртерех-ха. Кунта революцичченхи тапхӑр та пур, диаспора тепӗр ӗнтӗ, республика тулашӗнчи чӑвашсем пирки каласа пани кунта питӗ нумай. Калӑпӑр, унта паллӑ ҫынсем, Олимп чемпионӗсемпе призерӗсем, Совет Союзӗн геройӗсем, Россия геройӗсем те пур республика тулашӗнчи калӑпӑр, вӗсем пурте кӗнӗ. Александр Врашкин ҫак календаре кӑларнипе ҫеҫ лӑпланса ларасшӑн мар. Черетре ҫӗнӗ ӗҫсем. Тур пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан эпир кӑларасшӑн кӑна виҫҫӗмӗш форматпа мар, ҫапла тӑваттӑмӗш форматпа ӳкерчӗкӗсене вара кашни дата тӗлнех ӳкерчӗк тупасшӑн. Вӗсене тупма май пур. Календарь тухни унӑн авторӗшӗн те, вулакансемшӗн те пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Республика кун-ҫулӗнчи паллӑ пулӑмсем пирки пиртен кашниех пӗлме тивӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Контур комплексра паян регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав уҫӑлчӗ. Унта предприяти-организацисем, ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсемпе муниципалитетсем хӑйсен экспозицийӗсемпе паллаштарчӗҫ. Курава республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уҫрӗ. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав республикӑра 20-мӗш хут иртет. Унта кӑҫал 195 организаци хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен 172-шӗ хамӑр тӑрӑхрисем. Курава хутшӑнас текенсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кунта мӗнпур отраслӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма май пур. 2013-мӗш ҫул экологи тата тавралӑха упрамалли ҫулталӑк. Ҫакна шута илсе кӑҫалхи мероприятие те ҫак темӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Эпир ку выставкӑра хамӑрӑн питомникра ӳстернӗ йывӑҫсене кӑтартатпӑр. А ку пирӗн вӑл юман дуб киремет теҫ. Вӑл юмана 300 ҫулталӑк, 300 ҫулталӑк 545 сантиметр пулӑмӑш, 30 метр ҫӳллӗш. Кунтан тепӗр тата глава республикине пирӗн пушар сӳнтермелли кадрсене кӑтартрӑмӑр. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви сӗт автомачӗпе паллаштарчӗ. Вӗсене Тӑвай районӗнчи Сергей Илларионов предприниматель нумаях пулмасть Чехирен кӳрсе килнӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, ҫакнашкал автоматсемпе Мускавра тата Тамбовра анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Енре те ҫӗнӗлӗхе хапӑл туса йышӑнасса шанать вӑл. Ҫавна май Шупашкарта сакӑр автомат вырнаҫтарасшӑн. Аппаратизм уже килнӗ. Вот. Чӗлӗсене калаҫ и лартатпӑр. Пирӗн чӑваш халӑхӗ хӑнасем ферма сразу фермӑран килнӗ сӗте хӑйсем ӗҫсе пӑхма пултараҫ. Настоящий, натуральный сӗте пӗр вырӑсла ӗнтӗ. Аппаратизм хаклӑ да, пӗри тӑрать 2 миллиона яхӑн. Куравра ҫынсем универсаллӑ электрон карта ҫинчен те тӗплӗнрех пӗлме пултарчӗҫ. Ку енӗпе Чӑваш Республикин информаци политикин министерстви ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Карттӑна илес текенсем заявлени ҫырса пама та пултарчӗҫ. Ҫавӑн пекех министерство ӗҫченӗсем патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнче мӗнле регистраци тухмаллине ӑнлантарчӗҫ. Михаил Игнатьев кашни организаци-предприяти куравӗпех паллашма тӑрӑшрӗ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Пенси тытӑмӗнче юлашки вӑхӑтра сахал мар улшӑну пулса иртрӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗхсемпе те куравра паллашма май пулчӗ. Ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх мӗнпе пулӑшать? Пенсин пухӑнса пыракан пайне кама шанса памалла? Паянхи кун тӗлне пенси мӗн чухлӗ пуҫтарӑннӑ? Ҫак ыйтусен хуравне шыракансем те регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курава пыма пултараҫҫӗ. Кунта Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗ хӑй экспозицине тӑратнӑ. Специалистсем сире пӑшӑрхантаракан кашни ыйтӑва хуравлама хатӗр. Паянхи мероприяти вара ҫулталӑк конкурсӗн пӗтӗмлетӗвӗнчен пуҫланчӗ. Ҫулсерен республика пирӗн Раҫҫей шайӗнче лайӑх страхователь, лучший страхователь конкурс иртсе пырать. Ҫав конкурса виҫӗ тапхӑрпа ирттеретпӗр. Район шайӗнче пирӗн районти управлени пӑхса тухса организацисене хӑй вӑхӑтӗнче пенси фондне взнос тӳлесе тӑракансене персонифицированный учет шучӗпе документсене хӑй вӑхӑтӗнче тӑратнисене палӑртса пирӗн пата 70 организацине тӑратрӗҫ. Отделени ҫав шутран 16 организацине суйласа илмелле пулчӗ. Предприяти-организацисене тӗрлӗ енчен хак панӑ. Взноссене вӑхӑтра куҫарса пынине, отчетсене йӑнӑшсӑр тата электронлӑ майпа тӑратнине шута илнӗ. Ӗҫ укҫи калӑпӑшӗ те, ӗҫченсем пенси тытӑмӗнчи софинансировани программине хутшӑнни те пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗр ҫынран сахалрах ӗҫлекен организацисем хушшинче кӑҫал Хыпар издательство ҫуртне палӑртнӑ. Эпир вика патшалӑх ӗҫлетпӗр. Патшалӑх хаҫачӗсем пулнипе кӑна мар. Россия Федерацийӗнче 12 номинаци пулнӑ. Пирӗн ҫӗр ҫынтан сахалрах йышпа пӗтӗмпе тӑватӑ номинаци республикӑра. Вӑл, паллах, питӗ пысӑк ҫӗнтерӳ тесе каласшӑн эпӗ. Эпир ӳлӗм те, паллах, ӗнтӗ пенси фондне вӑхӑтра укҫа куҫарса тӑратпӑр, иккӗленӳ ҫуккӑ. Мӗншӗн тесессӗн пурте ватӑлатпӑр хӑҫан та пулсассӑн, пенси пурне те кирлӗ. Амӑшӗн капиталне илекенсене палӑртасси, укҫа-тенке куҫарса парасси те пенси фончӗн тивӗҫӗ. Паян федераци шайӗнчи амӑш капиталӗ 409 пине яхӑн тенкӗпе танлашать. Программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа республикӑра 45 пин ҫын амӑшӗн капиталӗн сертификатне илме заявлени ҫырса панӑ. Вӗсенчен ҫурри укҫа-тенке ӑҫта ярассине палӑртнӑ та ӗнтӗ. Ытларахӑшӗ ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса парасшӑн, кредит тӳлесе татасшӑн, ҫурт тӑвасшӑн е юсасшӑн. Ачисене вӗрентнӗшӗн е ача садне ҫӳренӗшӗн тӳлекенсем. текенсем те пур. Хӑшӗ-пӗри вара федераци тата регионти амӑш капиталӗн сертификачӗсене тата укҫа-тенкӗпе усӑ курма май паракан йышӑнӑва куравра илчӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ ҫамрӑк ҫемьесемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна вӗсем мероприятие ҫемйипех килни те ҫирӗплетет. Малалла кураври хӑш-пӗр экспозицисемпе тӗплӗнрех паллаштарӑпӑр. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлар. Экономика форумӗ уҫӑлнӑ кун курава килнисем Муркашри чӳхҫеп фабрикин ҫӑмартисене тытса астивсе пӑхмасӑр иртеймерӗҫ. Хӗвелпех сап-сарӑ тӗслӗ ҫӑмарта питӗ илӗртӳллӗ курӑнать. Муркаш чӑххисене экологи тӗлӗшӗнчен таса апат ҫитереҫҫӗ. Ҫавӑнпа продукци те паха пулать. Мӗншӗн тесен предприяти ӗҫченӗсемшӗн усӑллӑ ҫимӗҫ кӑларасси тӗп тӗллев. Паян кунта тутлӑ продукцисем ҫак ярмаркӑна илсе килнӗ ӗнтӗ. Курмалли те, пӑхмалли те нумай, сахал мар. Но илсессен чӑх ҫӑмарти туса илес енӗпе пирӗн хамӑрӑн Чӑваш Республики ҫак Приволжский федеральный округра кӑна мар, Раҫҫей шайӗнче те лайӑх кӑтартусемпе малти ретӗсенчен шутӗнче пырас тесе калас килет ман. Предприятире 290 пин чӑх-чӗп тытаҫҫӗ. Кӑҫал вара Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ҫак кӑтартусене пысӑклатма сунчӗ. Ольга Храмова предприятире виҫҫӗмӗш ҫул технологра тӑрӑшать. Вӑл фабрика тӗрекленсе ҫулсерен производство хӑватне анлӑлатса пынине палӑртрӗ. Ҫӑмарта тӑвакан чӑхсен шучӗ ӳссе пырать. Ҫулталӑкра 70 миллион ытла ҫӑмарта пухса илме палӑртнӑ. Эпир паянхи курава Муркаш чӑх-чӗп фабрикин продукцине кӑтартма килтӗмӗр. Пирӗн продукцине кӑмӑллакан ҫынсен шучӗ паян та питӗ нумай. Вӗсем пирӗнпе пырса калаҫаҫҫӗ, тӗрлӗ ыйтусем параҫҫӗ. Пурне те пирӗн продукци питӗ кӑмӑла каять. Малалла та ҫавӑн пек ӗҫлесе пырас тесессӗн пирӗн хамӑр чӗпсене таса тухӑҫлӑ апатпа тӑрантарма тӑрӑшатпӑр. Сентресем патне пыракансем ҫӑмарта хуппин ҫирӗплӗхне те палӑртрӗҫ. Туянакана паха продукцие тӗрӗс суйлама вӑхӑт нумай кирлӗ мар. Вӑл тӳрех куҫа курӑнать. Ҫӑмарта сарри мӗншӗн питӗ сарӑ пулни пирки ыйтакансем те тупӑнчӗҫ. Технолог пурин ыйтӑвне те тивӗҫтерме тӑрӑшрӗ. Ҫӑмартана тӗрӗс суйлама вӗрентрӗ. Ахаль чухне ҫак ҫимӗҫӗн шурри тӑн-тӑн, сарри куҫа илӗртӳллӗ курӑнсан вӑл тутипе те техӗмлӗ пулма кирлӗ терӗ. Анчах та лавккара туяннӑ чухне ҫӑмартана тулашӗнчен хаклама тивет. Ун пек чухне ҫӑмартан хуппи яка пулмалла. Муркашри чӑх-чӗп фабрикин ҫӑмартисене астивекенсем чылайӑн пулчӗҫ. Вӗсене килтисенчен уйӑрса илме те йывӑр терӗҫ. Сӗт, кефир, йогурт, ҫу, тӑпӑрч. Етӗрнери сӗт завочӗн продукцине паян республикӑра пурӑнакансем аван пӗлеҫҫӗ. 43 тӗрлӗ сӗт юр-варӗ кӑлараҫҫӗ кунта. Ҫӗнӗ завод хута кайнӑ май вара вӗсен йышӗ татах ӳсесси куҫ кӗрет. Производство калӑпӑшӗ тата кунта усӑ куракан технологисем ют ҫӗршывсенчи предприятисемпе танлашма пултараҫҫӗ. Завод ӗҫӗ-хӗлӗпе июнӗн 24-мӗшӗнче Раҫҫейри Сеть лавккисен ертӳҫисем паллашӗҫ. Продукци хамӑр патра ҫеҫ мар, ытти регионсене те саланать. Ҫур ҫулта завод тулли хӑватпа ӗҫлеме пуҫлӗ. Кунта талӑкне 200 тонна сӗт юр-варӗ кӑларӗҫ. Калӑпӑш енчен ҫеҫ мар, пахалӑх енчен те ӳсӗм пур. Паян куравра виҫӗ ҫӗнӗ бренда пахаларӗҫ. Доволя, Биолайф, Наша корова маркӑллӑ сӗт юр-варӗ пластик савӑтсенче тухать. Ҫакӑ ҫимӗҫсене ытларах вӑхӑт упрама май парать. Ҫӗнӗ заводри оборудованипе ҫын витӗмӗ чакать. Урӑхла каласан, вӑл ӑна сахалрах тикӗнет. Ку та пахалӑха ӳстерет. Эпӗ питӗ сӗт юрататӑп. Кашни ҫул яла кайнӑ чухне кукамай патӗнче яланах сӗт ӗҫнӗ ӗнтӗ. Халӗ вара хулара ун пек возможность ҫук. Ҫавӑнпа та лавкка продукцине илмелле пулать ӗнтӗ. Ку енчен каласан, Ядрин молоко питӗ лайӑх продукт, мӗншӗн тесен вӑл натуральный. Унта ним те ун пекех ямаҫҫӗ ман шухӑшсемпе, ҫавӑнпа та эп ӑна яланах илетӗп. Экспозиципе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та паллашрӗ. Завод хута кайни республикӑшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Сӗт юр-варӗ кӑларас тӗлӗшпе пӗтӗмӗшле лару-тӑрӑва улӑштарӗ вӑл. Халӗ талӑкне пин тонна сӗт ҫимӗҫӗ кӑлараҫҫӗ. Ӳсӗм 20 процента яхӑн пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ сӗт тутлӑ пулнине палӑртрӗ. Курава килнисем те тутанса пӑхма пултарчӗҫ ӑна. МСК страхлакан компани курава кашни ҫулах хутшӑнма тӑрӑшать. Специалистсем кунта килекенсене пурлӑха мӗншӗн страхламаллине ӑнлантарса параҫҫӗ. Ҫын пурнӑҫӗ, ҫурт-йӗр, хваттер, автомобиль. Компани страховани енӗпе пур енлӗ пулӑшу пама хатӗр. Курава яланхи клиентсем те килнӗ. Дмитрий Исаев финанс тытӑмӗнче ӗҫлет. Ҫулленех ОСАГО тата КАСКО полисӗсене кунта туянать вӑл. Кулянмалли самантсем халиччен пӗрре те пулман. Аварие лексен МСК компани клиента кӗске вӑхӑтра укҫа куҫарса парать. Вадим Важуров та МСК компанин пулӑшӑвӗпе иккӗмӗш ҫул усӑ курать. Вӑл страхлакан компание суйласа иличчен чылай тӗпченӗ. Кашни страхователӗн йӗркипе паллашнӑ. МСК шанчӑклӑраххине туйнӑ. Клиентсем нумаййи ҫак шухӑша ҫирӗплетнӗ ҫеҫ. Хальхи вӑхӑтра вӑл КАСКО клиенчӗ. Малашне менеджерсемпе ҫӗнӗ условисене сӳтсе явма хатӗр. МСК компание суйласа илнӗ клиентсем ҫултан-ҫул кунтах килеҫҫӗ. Вӗсем малашне те ҫак компание ҫыхӑну тытасси пирки пӗлтереҫҫӗ. Менеджерсем страховани йӗрки ҫинчен тӗплӗн ӑнлантарнине, мӗнле те пулин ыйту сиксе тухсассӑн ҫав вӑхӑтрах хурав панине пӗлтереҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли шӑнкӑравсене талӑкӗпех йышӑнаҫҫӗ. МСК страхлакан компани вунӑ ҫул ӗҫлет. Ҫулсерен клиентсен йышӗ ӳссе пырать. Пулӑшу мелӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Пурлӑхпа медицина страхованийӗсӗр пуҫне ют ҫӗршыва канма кайсассӑн е инкек-синкек сиксе тухсассӑн страхламалли йӗрке пур. Офис вара Шупашкарта ҫеҫ мар, районсенче те пур. Менеджерсем Улатӑрта, Канашра, Ҫӗрпӳре, Патӑрьелпе Муркашра йышӑнаҫҫӗ.